Hello, everybody, and welcome back to another episode of Persona 5 Scramble. We're working on the Sendai Palace. And yeah. 仕事の時間だぜ! We just took a little break to refresh and get our SP back. So let's jump back into it, shall we? We need a. Yes. We need to get another proof, and then we can take care of the monarch of the ship. Back into the badly written RPG. Obviously, the game itself not being badly written, just this segment because, well, it's the. Here. So let's just continue. We'll just teleport to a checkpoint this time because that's right, we are going right into the Sendai Station. Wait, did I make a mistake? Kind of. We can go from here. It's fine. シャドウは気づいてないぞ。やっちまえ。I don't mind using this as an ambush point. Come on, turn around. Get range. あばいてる。敵は大慌てだ。終わりだ。By far the most annoying thing about this area is that it's crawling with slimes. Slimes have the, 速攻勝利だな。正体を見せる。Physical resistance. これで悪勝かな。チャンスだ。油断はしないでね。消えろ。筆を洗うよりたやすい。次も頑張りましょう。シャドウがいるぞ。Yes, I know.These dudes down there are going to turn around, so I can just jump down and go immediately into the street. Right, I forgot to get you a new protector. You kind of need one. 新技習得。早く試してみた。Okay. 楽な戦いだったわ。うん。次も頼むぞ。These guys are all red.Ooh, that's an idea. If we can avoid even facing these guys, that'd be great. Get up. Oh my god. Switch.
調子で進むぞ。あれは見える。We'll come back in from this checkpoint and do it properly. Because I forgot what we did last time.I forgot exactly how far we went. Okay, that's fine. Just need to行きましょう。 And actually go to the checkpoint we're supposed to be using. Right in front of the enemy that's going to ambush me. Shouldn't. Navi は任せろな。見える。あれは。They need to work. I'm going to be attacked. そこまでだ。まだ来るの？ヘルスだ！いただいていく！ナイスジョーカー！弱点に行こう！ただジョーカー！終わりが近いな。片付けてしまおう。はい！凍結が弱点！うまくついてけな！恐怖で動けない敵がいるな。連動作戦が効果的だぞ！せよ
よし、また強くなったな、ジョーカー。 Is there anything else? It looks like I can... Oh yeah. おお、宝箱だ。おっと、中身は？いいね、もっと欲しい。フラルケン、騒がれる前に仕留めるぞ。油断するな、ここか。ジョーカーの追撃がヒット。やっはっ、透明な床ってやつがないか集中して見てみてくれ、ジョーカー。うおー、マジで透明じゃんか。大丈夫？落ちたりしないかしら。いや、いけそうだ。これ渡って牢獄島に突入するぞ。強そうな反応ありだ。いけるか。あれは。Yeah, it's that. It's a big boss. 気合入れてけ。我が輩たちの力を見せてやろうぜ。切れ。弱点に引っ込む。見事だ。敵が減ってきた。このままやっつけてしまおう。My, not a big boss. I'm just very under level. ちょっと余裕すぎだろ。どんどん進もう。ふん。お、宝箱発見。ジョーカー、中身は何だ。満足だ。あれは。I've gone the wrong way. Okay. Clearly I need to go the other way, but I did get an item out of that stuff. The enemy has not noticed. It's a chance. Let's go! Let's go! Let's go!余裕の勝利ってやつか。この調子で進むぞ。やばいやつがいるな、気をつけろ。よし、このままドーンだ。あれは。あいつは手強いぞ。それでも仕掛けるか。倒すぞ、悪く思うな。いけいけ。めまい状態の敵がいるぞ。チャンスだ、ぶっ叩け。終わりだ。敵がまだまだ来るぞ。力を温存しておけ。体力やばい、注意しろよ。追いつけた。今は片付けようぜ。行き抜く。
せるけど。いいぞ、スキルヒット、すごい、やるね。はぁ、あ、はっ、何、私は知らない。このまま行こうぜ。高速だな。さらに気合入れていけ。これで終わらせる。レッツショータイム。ジョーカー、やっちゃえ。強敵撃破、さすがだな。 It's kind of a waste right now. I really don't want to do that. I'm already making bad enough decisions on my own. これだ、助かった。これだな。はっ、あれは、よし、勝利だな。どんどん行くぞ。 Let's try to get I do want that treasure。 はっ、宝箱があるじゃないか。開けるぞ。な、開けよう。ああ、何？何入ってる？はあ、これはいいな。頼む。了解だ。近くにシャドウの気配があるぞ。行くぞ。ナイトメアが四天王の一人、ベーテロじゃ。ゲゲ、今度はおじいちゃんか。なんかやりづらいね。ちょっと小突いたら倒れちゃいそう。Not quite. It's an old man in a stereotypical video game scenario. わしを侮ると痛い目を見るぞい。Yep. わしは四天王最強。ここで。お主らをほがってくれよ。でもそうやってかかってくるなら容赦しません。おとなしく証を渡して。ほほほほほな、何？お嬢ちゃん、ナイスバーディーじゃの。よし、芝子、なんかスケールアップしてんな。レッツショータイム。ジョーカー、やっちゃえ。フォックスがヘロヘロだぞ。助かった。こいつ、その愛、気をつけろ。アンドロス、食らえ。おお、すげえな。おお、食らえ。見事だな。ジョーカー炎上中。このままだと体力が減っちゃう。まだだ、いざ。ソラ、行くぞ。アルセール、ジャック・ディクシー、ハーク、オコイ、フェニック、
Okay, I may need to come back here later. これで三つの証は揃ったな。最後は万年筆か。作家らしいといえばらしいが。これで魔王城の門が開くんだよな。あ、やつの小説によればな。いよいよ魔王城に突入だ。たく、苦労させやがって。待って。ちょっと待って、突入前に一旦現実に戻らない？敵の本拠地に乗り込むなら万全の準備をしておきたいわ。賛成。さっきの敵なんか疲れた、いろんな意味で。
パンサーお疲れ様。ふう、ここは仕切り直すのもありか。どうする、ジョーカー？ Yeah, we're definitely getting back. 大仕事の前には休養と準備、これ怪盗の鉄則な。決まりね。それじゃあ帰還しましょう。天皇が敗れただと？は、怪盗団を名乗る新手の勇者たちに。怪盗団？あの世間を賑わした。まさか僕を、いや、我を改心させようというのか？この魔王を倒そうなど、少子！他の勇者同様、返り討ちにしてやるさ。ここは魔王が支配する完全な世界だ。たとえどんな勇者が相手だろうと。何にする？それでいいのかい？はいよ、どうも。それでいいのかい？マイドリー。それでいいのかい？マイドリー。おめ、はい、また来てくれよ。ご覧ください、また来てくださいね。よくおいで、また来てください。よっしゃい、また来てくれよ。That's something that actually exists. If it is, it's not something I've ever tried, and I would, but. いらっしゃいませ。そちら、ありがとう。またお待ちしています。Alright, let's buy more ingredients. いいもの揃ってる。おすすめだよ。はい。あ、それにするのか。しっかりも。それにするのかい。しっかりも。それにするの。はい。それにするのか。はい。おすすめだ。はい。おすすめだ。しっかり。また来ておくれよ。Okay. Last thing. Let's dip into the velvet real quick and use the usuals.
probably where we're going to end this report on, because it is getting to a little over half an hour long, so. ごきげんよう、トリックスター。ご覧になりますか？登録するのですね。登録するのです。現在の状態を上書きしました。登録するの。現在の状態を上書きします。登録するの。現在の状態を上書きしました。登録する。現在の状態を上書きします。登録するの。現在の状態を上書きしました。登録する。現在の状態を上書き。登録する。現在の状態を上書きしました。登録する。現在の状態を上書きしました。ご覧ください。合体を行うのですね。新たな力が得られるようです。継承する。 Okay, so it would probably be good to keep Zeal skills and probably Sai. このペルソナでよ。 Yeah. では、始めましょう。新たな力が得られるようです。継承するスキル。このペルソナで生まれ変わりなさい。ご覧になりますか？ご覧ください。これでよろしいですか？ではお連れください。これでよろしいですか？それ以上のペルソナを宿すのは不可能です。強化をご所望ですね。新しい自分の目覚めです。継承するスキル。このペルソナ。では、始めましょう。このペルソナル生まれ変わりなさい。
Okay. I think that's good enough for now. Leave the film. では、ご分を。どうぞ見て人気ちょいおかちょい人気ちょいまたお越しください。みんな疲れてるとこごめん。大丈夫、お腹もいっぱいだしリフレッシュできたよ。それより気になる情報って？夏目について何か分かったのか？いや、夏目じゃなくてアリスについてだ。アリス？渋谷でアリスを改心させた後も情報を追ってたんだけど、アリスファンの中にまだおかしいままのやつがいるっぽい。どういうことだ？アリスが集めた願いは我が輩たちが解放したはず。ああ、あん時元の奴らに戻ってっただろ。そうなんだけど、アリスをちょっとでも批判すると過剰に反応してる奴らがいる。脅迫やら暴力事件まで起きてるっぽいし、ちょっと普通じゃない。アリスへの崇拝が解けていない。もしかしたら持ち主に返ってない願いがあるんじゃないか。戻ってない願いか。ジェイルのことは謎だらけだし、可能性がないとは言えないわね。渋谷ジェイルが消えていないこととも何か関係があるのかしら。確かに気になる話だな。しかしどうやって調べたものか。直接調べに行ったらどうだ。そうしたいのは山々だが、ここを放って戻るわけには。戻る必要はない。ここから渋谷のジェイルに入ればいい。どういうこと？渋谷を出てからずっと入れそうって感じはしてた。だからさっきキーワードを入れてみた。そしたら渋谷ジェイルに入れた。仙台ジェイルにはそんな感じはしないから、多分キングがいなくなったことが関係してる。裏口機能みたいなものかも。特定の場所じゃなくても入れるなんて、ジェイルとパレスはだいぶ違うのね。そもそも主が不在でも存在する異世界自体が初めてだ。パレスの知識を当てはめるのも限界があるのかもしれないな。つかすげえじゃん。それって渋谷にワープできるってことだろ。違う、現実の渋谷に出ることはできない。ジェイルに入れるってだけだ。戻ってくるのは入ったところだぞ。世の中そう都合よくはできていないということだ。でも十分だよ。調べてくれてありがとうソフィア。すごく助かるよ。感謝された。引き続き頑張る。よし、じゃあこの後調べに渋谷ジェイルに行ってみないか。異存はないわ。それぞれ準備できたらアジトに集まりましょう。指示は任せていいかしら。 OK, that's the reason I didn't quite set us to leave yet. We've got our side quests. So
in previous games, you could always go back to older... Well, okay. In Persona 5, you couldn't do this, but in Persona 3 and Persona 4, you could go back to other parts of the stages and take care of some mini-bosses. And that's essentially what this is. You get some other side quests that you can use to help grind levels, which I desperately need right now, so we're going to be doing some of that next time. So we got our requests. So we'll take care of some of those next time. And until then, for those of you on YouTube, thank you for watching, and I will see you next time.